Agak phone. Jotono lamso ko narokno haino hayan YouTube channel mo kaisa video berai no viral ngi tongka tini bai tin din ngi tongka mo video viral mani karon ke TRiPURA Idol season 2 live choli tongpro kaisa kuno ko live ko thuna ngi thangmani tui o video tamu viral ngi tongka tangai male almano nasnangola nangoni sirok khoknai sini blunder percentage and data sini sini jago or mistake sabani ka mele dejago tabuk sana thanga ke bini no ngai mano saya mistake ba ke saya khlaijak marok bini no ngai mano ora sangjoto na nukha bo tamung ke ba he jaga salaka actually bono sang joto na sini bayo bini video ro belai no viral ka इनके संगारते वो खाना खाते नुखा वो program bo juak nungge ya ba boino jabardast dekhlai tongo nei sengkho bo khana ka tei nukha tei bo aro thabra rok rijang mani nukha actually bini mistake ni bagai bujagi fan man khana abo to kebo tam khlai nai kebo saiman ya bo jora jotono mistake bo khlai jak tengo actually ango video no bonon nasile wete bini again cho haime sanan bagi ang video no sanamani ya sini blunder percentage no ang sanani muchungo jara nang ajaga wo mistake no khlai jagi thangka angkai nang nagar sani mano sengtir prasa lukoro kha kham tir prasa rok no joto map khai manani tongo Ari nung to judges da no, ika? Nane phake nai to nita ni jaga no asu to nita. Nung lai BIP sa asu tong lai BIP yo, nung tan BIP asu tong ma. Nung chuan nung zen no, ay chuan nung zen no. Bayap song narok bini interview full video na ina muchungka angke narok description link jang nukna share na skype TRiPURA sani channel narok habi nei mano binaro full video snam sak tongo narok bini channel habi nei di ga jodon na habai next video malai finai